Retour à la poésie. En vain j'ai fui la plage oisive. En vain ma rame avec effort fatigue la vague plaintive. Toujours mon nacelle dérive, et je reviens toujours au bord. Pourtant je m'étais dit, courage, osons vivre, sachons souffrir. Soyons hommes, et si vient l'orage, tant mieux, luttons. Dit sous sa rage, l'esquif en éclat s'entr'ouvrir. Projet d'enfant, sagesse antique, j'ai beau dans ma simplicité jurer mentor et le portique. Sans cesse une ombre fantastique me rend ce bord que j'ai quitté. De nuit, ô Phébé, quand tu n'oses éclairer qu'à demi les flots, comme une corbeille de roses, au berceau d'Aphrodite éclose, je crois voir nager ma Délos. Ces mêmes plages mensongères reviennent encore voltigeant, Phébé, dans ces vapeurs légères qui parfois semblent des bergères dansant ton autel d'argent. Parmi les rougeurs de l'aurore, chaque matin je crois les voir, le soleil me les montre encore, dans ces nuages que lui dort, au couchant la pourpre du soir. À ma vision, point de trêve, jusque sous des cieux obscurcis, à travers la brume, je rêve, au lieu de bosquets quelques grèves, tristes, bruyantes, aux flancs noircis. Île sauvage ou fortunée, toujours la même, ô lieu charmant. Vers toi ma boussole est tournée, vers toi ma proue est ramenée, par un secret enchantement. Toujours j'y reviens, soit que l'onde, grondant sous moi, pauvre nocher, du sein d'une lame profonde, me jette comme une algue immonde sur quelques débris de rocher. Soit que, plus molle et sans secousse, n'enflant ma voile qu'à demi, elle me berce, elle me pousse et me dépose dans la mousse, comme un alcyon endormi. Restons-y donc, un Dieu l'ordonne, écoutons la plage gémir, le flot qui bat, le ciel qui tonne, et sous la brise monotone, écoutons mon âme frémir. Trop longtemps incomplet génie, distrait jusqu'au pied de l'autel, j'ai senti comme une agonie, la lutte entre mon harmonie et les bruits d'un monde mortel. L'âme ressemble au lac immense, de rocs sublimes entourés, dessus, autour, ombre et silence, mais que le prêtre vienne et lance un regard sur le flot sacré. Que d'éclat derrière cette ombre, et quel beau firmament reluit. Plus l'œil plonge sous le flot sombre, plus il voit d'étoiles sans nombre dans ce qui lui semblait la nuit. On emporte de ce rivage un saint effroi mêlé d'amour. Pour l'œil tout plein de cette image, le soleil n'est plus qu'un nuage, et pâle est la lueur du jour. Souvent des festins de joie, convives malgré moi venus, assis sur des coussins de soie, la coupe en main, je suis en proie au souci d'un mal inconnu. Si le contagieux délire effleure mon front moins obscur, soudain au milieu d'un sourire, pareil à ce roi, je crois lire des mots étranges sur un mur. Les roses tombent de ma tête, de ma main les gâteaux de miel. Adieu le festin et la fête. Je vais consulter le prophète. Ô Daniel, ô Daniel. Ineffaçable caractère que je trouve écrit en tout lieu, cruel et sublime mystère qui corrompt les dons de la terre et cache l'énigme de Dieu. La foule riante et sereine ne voit rien au regard d'ailleurs. L'élu que le génie entraîne est toujours, sans qu'on le comprenne, en but au profane railleur. De nuit, sur une tour obscure, et sous la bise qui sifflait, lorsqu'un fantôme à lourde armure, poussant un lugubre murmure, fit 3 fois signe au jeune Hamlet. D'abord Hamlet, hors de lui-même, recule, puis,
le glaive en main, revient et suit, hagard et blême, ce spectre qu'il craint et qu'il aime, et qui lui montre son chemin. Il le suit le long des murailles, entre avec lui dans la forêt, arrive au champ des funérailles. Et là s'émurent ses entrailles, en entendant l'affreux secret. Le matin, sa face pâlie, marquait un sinistre tourment. Chacun déplora sa folie, et la désolée Ophélie ne reconnut plus son amant. Tel est le destin du poète, errer ici-bas égaré, invoquer le grand interprète, écouter l'harpe secrète et se mirer au lac sacré.